So good morning, everyone. Since we are done to our uh, last topics, which is the recipe skills, now let us proceed to standardized recipe. So again, do you have an idea or what to what you have learned? What recipe means? Okay. So a recipe it's a set of instruction for preparing a food or beverages. Can you still remember what the saying stated in the recipe skills that if you can that if you can read you can cook but the only true is if you had if you have had a little experience therefore you can read a recipe because reading a recipe is not just like reading a book it's because you need to understand what are the te terms or the principles in cooking so before you understand a recipe dapat na, na kay background what are those things or the most essential things that you should learn in cooking, you no? Know, the basic principles. Okay. A recipe is a list of ingredients, you no? Know? As you can see, every recipe na a a list of ingredients. And then a set of instructions or directions preparing a specific food and you need, you, you need to follow it according to its order. So if you can still remember what are the different parts of a recipe what are the parts of a recipe? First is the name. So when we say the name it is the description of the food. or beverages. No. Next is the ingredients. So remember that when you list an ingredients in the recipe, make sure that you listed it in the order of use. Sequence according to unsa uni mo siya. Unsa pinakauna ni mo gamiton up to the last ingredients na imong gamiton. Then the third one is the direction. It is the step-by-step -step procedures dapat in uh, naka-numbered siya. Then the fourth one is the equipment. Along with the equipment is the time and the temperature. Remember that in direct, in a direction or procedure, most probably, uh, especially in baking. Ma-mention gud usahay ang mga equipment na gamiton the time that you're going to bake the a uh, cake or something and then of course the time. But not all the time hanga ma-mention siya sa procedure ang equipment, ang temperature. Depende rin gud na sa kung unsa na a uh, food imong i-prepare. And then the fifth one is the yield. So the yield is it is it is the number of serving that the food, ah uh, the serving and the number of serving sa imong food. Then it can be increase or decrease. So kung ibaligyan nimo siya, dapat increase ang increase nimo imong yield. Then the last one is pwede butangan ninyo siya o nutritional information or nutritional facts. Then always remember that read the directions. Or read the recipe recipe from the from start to finish before starting. Just to avoid any errors, okay. Okay, so again a recipe is a set of instructions for making a food dish from various ingredients. Then when a recipe is one in which the amount and proportions of the ingredients and the methods or procedure will consistently produce a high quality product. Then it becomes this it becomes a standardized recipe. So as I mentioned it that a recipe is a set of ingredients, a list of ingredients with of course with procedures and you need to follow it. And when a recipe is um, consistent na siya, I mean, kung i-apply ni mo siya sa imong, um, sa imong business nga food industry, it will produce, um, it is profitable, then it becomes a standardized recipe. Okay, so our recipe has two important parts a list of ingredients and a description of the method for putting them together. Sorry more And Standardized recipe is a recipe that has been tried, tested, evaluated, and adapted for use by a food service. So that's why um, this standardized recipe is very applicable to those who own uh, mga restaurant. It's because um, they're using standardized recipe. Of course, para makagain siya og profit. So, they tried it over a long period of time, tested the quality of the product, and of course, um, consistent ang iyang, iyang mga... Ay, consistent a uh, consistent ang imong mga gipanggamit ng mga ingredients, the mga procedures, and the equipment. And of course, dapat ay kung siya ka ng... Um, ang important, ang um, is dapat um, makaprofit sila. Munang, ang ilang ginagamit go the standard recipe, it's because um, na-test na yun nila nga uh, this product na ilang gigamit or uh, recipe is mo gain good sila og profit. So in short, profitable siya nga recipe. So principles to be followed in recipe constructions. So the press, the first principle is Sorry, humug nag naglag. Okay, so before anything else, a good recipe are constructed <clears throat> not only to obtain a good product, but also to be sure of an efficient and orderly procedure that will minimize the time of pre preparation. Then here are certain principles to follow. Okay, so the recipe should be simple, easy to read, and interesting to the reader. So, do not complicate your recipe. Para dali rishya ma um dali rin siya ma sabtan. So, just like in kung magluto mo then you're deciding to magkanang magresearch mo, okay, so you should find those recipes nga easily to understand according lang sa inyong level. And the second one is the ingredients should be listed in the order they are to be used. So as I mentioned, nga dapat kung maglista gud mo ingredients, make sure that in order siya. The next one is exact measurement should be indicated. If possible, a variation should be avoided. So, so dapat um, sa inyong ingredients pa daan, it naka-indicate na good ang exact measurement. And of course, avoid abbreviation example is para sa inyong level nga wala pa mo kabaloon sa yung mga abbreviations oh para ng cup so ang abbreviation sa cup is uh C capital letter C then period and i know all of you unsa din ma confuse especially if wala dili ni new field so ma confuse mo unsa din ang C oh another one is tablespoon The abbreviation for tablespoon is T capital T, then BSP. Then, the teaspoon, the abbreviation of teaspoon is small letter T, TSP, then period Okay? So, so dapat i-avoid yun na ninyo as much as possible. The next description. Terms should be placed before the ingredients. If the process is to be carried out before measurements. Okay. Okay, so for example, in this number four, uh, pananglitan, two cups sifted flour. So if the process is carried out after measurement. The terms are placed under the ingredients. So, for example, two cups flour sifted. So, pwede rin na siya. Pana, two cups uh, two cups flour um kama then sifted. Pwede rin na siya. Or two cups sifted flour. Pwede rin na siya. The next is uh, whenever possible, it is desirable to use simple measurements. So, because sa ingredient niya o sa high, in fractional measurements siya. Especially ang cup lang ha. Ang mga lik, uh, using the cup or measuring cups. Para ng one half, one fourth, or one third. Then, nawang po ka ng, kung nakailang measuring cups, na yung measure, uh, measuring cup is composed of 1-8, 1-4, sorry, na 1 3 then 3 4 and then 1 cup. Kung dry measuring cups siya. Pero katong sa ikuan, uh, measuring cups for liquid ingredients, katong murag uh, cylinder, ang measurement niya ato nara sa kuan nara sa isa ka kapra gyud then para weight of uncooked meats poultry fish so one half kilo 1 fourth pounds or ang pounds is lbs and etc then measure and weight of canned packaged package product so five, example are uh, 5 kan tomato sauce, then one pound cheese. Then sometimes there are measurement that you cannot uh, directly understand. running mayroon kag 5 oz can of tomato sauce. So, pwede, pwede na ni mo siya um, ma-interpret through um, Okay, again, ma-interpret na to siya through using the basic conversion. So, maabot retaan na sa atong FSM 101, uh, basic conversion. The number six principle is specify the particular type, uh, type, type of ingredients to be used. So, thus, Um, for example is a uh, preferred um, uh, cake flour. ah uh, specify dapat ni mo unsa siya nga uh, klase nga cake flour. So kung imong gamiton is oh no. Uh, uh, example is flour sorry. So flour, may kag 2 cups flour. Then dagay klasing nga flour. No, kung may mo mangud uh, flour alone it means all-purpose flour inyong buot pasabot, no? So dapat kung may ngon flour, especially kung mag, mag bake mo, most probably it's either butangan good ninyo siya og cake flour or bread flour, no? Please specify unsa iyang particular type or particular ingredients na gamiton. Okay, again, daghay klase nga flour. Next is Sorry, nag man Then the number seven is use the generic names of the ingredients rather than the brand names. So example is um magpalit ka o gatas. You want to buy milk. So dapat ang imo dong i-specify unsa unsa na brand unsa na generic name example um condensed milk dili kay moingon ka og kanang Alaska then Alaska is na shy evaporated na shy um condensed inana so dapat use the generic names or terms only no uh, example lang atong milk No, kung condense, condensed milk, kaya ang daghan mong klase nga, condensed milk, no never use the brand names which is pra ng Alaska or so on. Then, number eight is short and clear sentences that gives the necessary information help to make direction understandable. Okay. So in choosing a recipe, make sure na masubtan good ninyo yung sa but pasabot sa yang instruction, no? Dapat short and clear sentences, no? Then, number nine is use the precise term to describe cooking process or a preparation uh, method. Because there are different methods no, according to its use. So, dapat mo gamit good mo sakto good nga term or cooking term or cooking method or preparation method in constructing your recipe um, in, uh, procedure or directions. The number ten, it specified the size of the baking pan. Oh, example de aning number 9. Uh, do not say mix when you mean fold or beat. So, para na mag, uh, mag mix, uh, mag fold ka between the butter and the meringue. So, listen po, may mga mix. So, dapat may mga fold in the butter fold in the batter and the meringue. Anong yun siya? Then, number 10 specify the size of the baking pan. Okay, for example is, um, uh, oiling, greasing, lining with wax paper. Kaya nabitong mag mo, di ba kay, before ninyo ipour ang mixture sa baking pan, no, dapat naka-specify na gyud ang unsa I mean kung mag-bake mo depende ra na sa inyong gusto available nga pan no kung pwede po circular pwede siya um pwede siya rectangular no and remember that before putting the mixture we should also grease the pan with um oil or butter Then, um, and then lined it with wax paper or parchment paper. Then next is number eleven. Uh, state information regarding temperature and cooking time to ensure successful result. Okay So for example, bake for 25 minutes at, at 350 degrees Celsius. until it is golden brown. This is applicable when mag-bake. Mag-bake mo cake or mag-bake mo bread. Then, number 12, every ingredient should indicate that it's yield in terms of average servings. So, dapat inyong recipe naka-state yun uh, for unsa may pila ray portion or pila ray serving sa imong recipe. Okay. So, kung good ba siya for 10 persons or 10 persons of uh, 5 persons, 6 persons, i-indicate yun na ninyo siya. So, this is the sample standardized recipe. So, the script, uh, so, ano siya, humba daw niya siya. So, mo name. Humba. State B kung pwede, pwede ninyo siya inaniun. No? Minotype. Uh, main dish ba siya? Or ba uh, classification. Preparation time. Cooking time. Portion size. Um, yield. Uh, ingredient. Description. Quantity, ganon, then the unit. And of course, the, the set of instructions or procedure or directions. Okay, thank you for listening. Please leave questions if you have some clarifications. Okay, goodbye and have a nice day.